Kami mangintauan kapado dunsanak-sanak kami, bapak-bapak kami nan baru datang. Mulai pagi awak di Talago Cokak. Tolong awak naiak ka ateh jalan ko dulu, yo. Liek jak tu. Ah, liek lah tu masak ah. Pijak lah, liang jak tu. Kuini, kuini. Ui. Ko mau katih-katih rodanyo mah. Halo. Eh, tak. Baru. Hai, bilai, hoi. Ayo. Siap, betul. Siap, kau. Hah? Aponyo? Jangguiknyo. Cuci, cuci lah. Cuci lah. Ini juga buah ni. Hai. Buka, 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 buka. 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 Buka, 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 janganlah. Buka, buka lah, buka, buka lah, buka lah. Buka se lah. Buka, buka se lah piro tu. Buka se lah. Iyo, iyo. Taruih. Baik, kurang, kurang, kurang. Kurang jang tadi. Eh, piro, piro? Tiup, tiup, ya. Galak je lah stek lu. Wah, wah. Hai. Ha, ha, ha. Turun. Patah, bah? Patah. Nah, yo. Sampai panih ni, ka linduang lai ah. Disuruahnyo baliak kamari isuak dah nak. Be marantau dulu nyo. Hah? Segini, Pak. Iyo. Ha. Iyo, kalau bahasa jalan duo tadi. Hei, ho! Ho! Kura! Ho! Ho! Samo lamo kaduonyo? Indak, aku baru ka awak. Aku tibonyo hari saminggu kosong. Minggu kosong tu. Tu aku. Model tu nak potong bulu. Kunyo nak. Hei, mari. Oh, balang. Hei. Oh. Patah, eh. Patah, nak. Iyo, patah mah. Kiro-kiro lagi patahnyo.